مصطفى مصطفى متبع للصفا. Katanya, qala radhiyallahu anhu, idza ra'aita al-'alima yufidu biqawlihi duna fi'lihi fa'lam annahu naqis. Kalau kamu melihat seorang alim yang dapat memberi manfaat melalui perkataannya, tidak pada perbuatannya. Kata-katanya ilmu, perbuatannya tidak memberi manfaat ilmu. Perbuatannya mungkin bertentangan dengan apa yang dikata. Orang seperti ini, fa'lam annahu naqis. Dia adalah orang yang kurang sempurna untuk menjadi orang alim. Tidak sempurna untuk menjadi orang alim. Yang kedua, wa idza ra'aita al-muta'allima tufiduhu al-aqwalu wa la tu'addibuhu al-af'alu fa'lam annahu anit tahsili naqis. Kalau kamu melihat seorang pelajar yang mengambil manfaat daripada kata-kata tetapi tidak mendidik kepadanya akan perbuatan. Kata-kata ilmu disampaikan, dia ambil manfaat. Perbuatan orang yang berilmu itu tak berkesan kepada dirinya, kepada pelajar tadi. Maka fa'lam, ketahuilah bahwa pelajar tadi naqis, yang bertolak belakang karena tidak dapat mengambil manfaat daripada perbuatan, hanya mengambil manfaat daripada perkataan, sementara bahasa perbuatan itu lebih tajam, lebih berkesan daripada bahasa perkataan. Jadi diajarkan di sini kita belajar bukan daripada kata-kata, tapi daripada perbuatan. Sebagaimana tadi hikmah yang saya sebutkan, barang siapa yang penglihatannya dan perbuatannya tidak memberi manfaat, maka kata-katanya tidak memberi manfaat. Kemudian yang ketiga, wa idza ra'aita at-taliba yantafi'u bi aqwali syaikhihi wa la yantafi'u bi af'alihi fanzur fa in lam tara fi af'ali syaikhi ma tahsul bihi al-fa'idah falaysa bi syai'. Kalau kamu melihat seorang pelajar yang hanya mengambil manfaat daripada kata-kata gurunya dan tidak mengambil manfaat daripada perbuatan-perbuatan gurunya, maka lihatlah padanya. Adakah perbuatan si guru itu memang tidak ada faedah? Kalau iya, maksudnya perbuatan si guru itu tak ada faedahnya, falaysa bi syai', maka guru itu tak memenuhi syarat. Tak sempurna kalau seorang syekh, seorang guru, perbuatannya tidak bermanfaat atau tidak dilihat manfaat daripada perbuatan. Wa idza ra'aita af'alahu tufidu walakin la yuhsinu at-talibu an yastafida fala ta'tadda bihi. Tetapi kalau perbuatan si guru tadi memberi manfaat, hanya muridnya tak ambil manfaat, maka dalam hal ini murid tadi tidak cukup syarat untuk menjadi murid. Berbicara tentang guru yang tidak layak jadi guru bila perbuatannya tidak memberi manfaat kepada murid. Murid tidak sempurna jadi murid kalau tidak mengambil manfaat daripada perbuatan si guru. Bukan perkataan ya, kalau perkataan sebagaimana saya katakan tadi. Dengan demikian, kata-kata Imam Abdullah bin Alul Haddad ada menekankan tentang hal penting bagi pendakwah, bagi orang alim, yaitu menyampaikan ilmu melalui perbuatan. Bukan hanya dengan perkataan sahaja. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, awal man tusa'ar bihin nar yawmal qiyamah al-alim. Orang pertama dicampakkan dalam neraka nanti orang alim. Orang yang baca Quran. Apa sebabnya? Dalam hadis itu dinyatakan,
kalau orang alim itu dipanggil oleh Allah nanti di hari kiamat. Kalau apa kamu lakukan dengan ilmu? Katanya, ya Allah, aku menyampaikan ilmu karena engkau. Allah berfirman, kadzibta, kamu dusta. Wa taqulul malaikatu kadzibta, malaikat pun mengatakan kamu dusta. Sesungguhnya kamu menyampaikan ilmu hanya mendapatkan pujian, engkau seorang yang alim. Orang pun dah puji engkau. Fasuhiba bihi ilan nar, dicampakkan ke dalam neraka walaupun dia alim. Tapi tidak ada makna pada ilmunya karena matlamat daripada penyampaian. Bukan semata-mata karena Allah subhanahu wa ta'ala. Perbuatannya tidak menerjemahkan apa yang diperkatakan. Sayyidina Abdullah bin Umar mengatakan, kami dahulu kalau ingin menghafal Quran, kami hafal sikit-sikit. Dan kami tidak pindah kepada ayat yang baru untuk dihafal, kecuali kami dah amalkan apa yang sudah dihafal di awal. Karena tidak mahu tergolong daripada orang yang dia membaca, menghafal, tapi tidak mengamalkan isi kandungan Al-Quranul Karim. Fahimtum? Hadza berkenaan dengan betapa pentingnya apa yang dikata dengan apa yang dibuat. Nak cari di mana agaknya guru yang sempurna seperti itu. Khususnya di zaman kita sekarang. Nak cari yang sempurna seperti itu bukan tidak ada, tetapi sangat sukar. At least paling tidak, kalau tidak sempurna pun juga. Daripada apa yang dikata dan apa yang dibuat. Tak sempurna pun, tapi jangan sampai justru menjadi contoh dalam keburukan. Ada orang yang tak sempurna dalam menjaga kebaikan karena kekurangannya, tapi tidak promote keburukan, tidak promote akhlak yang tidak baik. Yang tak boleh diambil yang sempurna, jangan ditinggalkan walaupun tidak sempurna. Hadza berkenaan dengan betapa pentingnya antara perkataan dan bahasa perbuatan. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW menceritakan tentang dahsyatnya orang yang ada minat agama tetapi tidak ada praktis dalam agama. Bahkan digambarkan oleh Nabi di fitnah akhir zaman adalah golongan orang yang dia membaca Al-Quran. Orang yang membaca Al-Quran. Jadi sehingga tidak boleh dipandang orang itu hanya dari segi zahirnya. Baik dari pakaiannya, atau daripada keretanya, atau daripada penampilannya, songkok atau tak pakai songkok, pakai serban, tak pakai serban, pakai jubah, tak pakai jubah. Tidak boleh hanya fokus kepada itu. Walaupun memang setiap tempat itu ada pakaian tersendiri yang memberikan image pakaian ini adalah sesuai dengan golongan ini. Contohnya, kita kalau pakaian dokter, ya kan? Kalau sekedar pakaian, orang yang bekerja selain daripada dokter, dipakaikan pakaian dokter, orang akan melihat, oh ini dokter. Apa sebab? Pakaiannya. Walaupun dia mungkin electrical engineering, contohnya. Walaupun dia seorang arsitek, contohnya. Jadi tidak boleh untuk hanya dilihat sebagai pakaian itu saja. Tapi bukan bermakna kalau begitu bolehlah ustadz atau pendakwa itu pakai pakai sirwal olahraga untuk pergi mengajar. Of course tak cantik juga walaupun tutup aurat. Masing-masing ada pakaiannya sendiri. Hanya tidak menjadi ukuran pakaian itu. Bukan bermakna difahamin lawan daripada kata-kata itu ya. Sehingga pentingnya untuk seorang itu berdakwah dengan penghayatan kepada apa yang disampaikan pada dakwah itu sendiri. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan tentang fitnah akhir zaman yang terkait dengan orang yang hanya diberi luarannya sahaja. Katanya,
uh, akan keluar daripada sulbi orang ini. Ada satu orang yang ditunjuk oleh Nabi SAW. Orang ini akan mempunyai keturunan yang sifatnya itu yaqra'una al-Qur'ana kama unzil. Membaca Quran sebiji macam mana Quran baru diturunkan. Fasih bacaannya, jelas hurufnya, clear segala, sempurna. Tapi la yujawiz taraqihim. Quran yang dibaca itu tak melepasi tenggorokannya. Orang seperti ini yakhrujuna minad din kama yakhrujus sahmu minar ramiyah, akan keluar daripada agama seperti mana keluarnya anak panah daripada busurnya. Nabi ingin menekankan sesuatu yang penting pada kata-kata ini adalah ingin menekankan betapa penting seseorang itu menilai melalui perbuatan itu atas setelah daripada perkataan, dan bukan hanya terhad kepada perkataan, dan bukan hanya terhad kepada indahnya suara, dan bukan terhad hanya bacaan Quran sahaja tanpa dibuktikan perbuatannya itu sesuai dengan Quran atau tidak, karena khawatir tergolong daripada golongan orang yang baca Quran tapi tak masuk dalam hatinya. Golongan Khawarij itu, golongan Khawarij ekstremis yang pernah ada di zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib, itu baca Quran. Ibadahnya luar biasa, qiyamul lailnya ada, hanya tak ada kesan dalam hati. Ibadahnya luaran sahaja. Iblis itu adalah ibadahnya banyak sampai ditempatkan dengan malaikat. Mana kesan ibadah untuk dia tawadhu, merendah diri, taat kepada perintah Allah ketika disuruh sujud kepada Nabi Adam. Dia lawan Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan calang-calang ya siapa yang dilawan oleh iblis. Kalau nak lawan kepada Nabi Adam mungkin kot. Ini Tuhan dilawan. Tuhan dilanggar perintahnya. Dalam keadaan dia mencabar kepada Allah. Memang orang itu melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala banyak. Tapi iblis ini mengisytiharkan peperangan. Siapa dia? Orang yang dulunya banyak berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi tak ada kesan pada ibadahnya, tak ada kesan kepada taatnya. Oleh sebab itu, golongan Khawarij ini, mereka mengisytiharkan peperangan kepada Sayyidina Ali. Mereka mengkafirkan Sayyidina Ali. Dengan Quran mereka guna. Apa sebabnya? Permasalahannya adalah ketika ilmu itu tidak dipandu dengan pemahaman yang betul dan dikuasai oleh hawa nafsu, maka hawa nafsu yang memandu kepada mereka. Hada berkenaan dengan bagaimana apa yang dikatakan daripada ilmu diterjemahkan melalui perbuatan. Nah, hikmah yang berikutnya. Disebutkan di sini dalam kata-kata Ibnu Sirin, Muhammad Ibnu Sirin ada mengatakan, "Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Ilmu ini agama kamu, maka hendaklah kamu memastikan daripada siapa kamu mengambil agama. Kriteria orang yang mesti diambil ilmunya bukan karena followersnya banyak. Iblis lagi banyak followers. Ilmu agama ini untuk diambil bukan hanya dari pandai cakapnya, tetapi daripada perbuatannya. Hanna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Pastikan daripada siapa kamu mengambil ilmu. Abu Yazid Al-Bustami ada mengatakan, "Wusifa li 'abidun faghasattu ziyaratahu." Abu Yazid Al-Bustami, dia diceritakan kepadanya tentang seorang ahli ibadah. Ini ada seorang, dia ahli ibadah, dia orang baik, dia banyak berbuat taat, dia punya ilmu dan macam-macam, dipuji. Kata Abu Yazid, aku nak pergi jumpa dengan dia, nak ambil berkat, nak ambil ilmu. Maka dia datang ziarah. Fara'aituhu qad basaqa ila jihatil qiblah.
Maka aku sampai ke tempatnya, aku dapati dia meludah ke arah kiblat. Meludah ke arah kiblat. Kemudian kata Abu Yazid Al-Bustami mengatakan faraja'tu an ziyaratihi li'annahu ghairu ma'mun ala adabin min adab syariah fa kaifa yakunu ma'munan min al-asrar. Saya tinggalkan orang itu, tak jadi ambil ilmu daripada dia. Apa sebabnya? Dia telah melanggar satu adab dalam syariat. Bagaimana saya akan merasa terjamin ilmu yang saya dapat daripada orang itu melanggar syariat atau adab atau tidak? Sementara dia sudah melakukan pelanggaran meludah ke arah kiblat, sementara meludah ke arah kiblat itu dilarang. Antara apa yang didengar tentang si ahli ibadah dan ahli ilmu ini berbeda ketika dilihat perbuatannya. Faham dong? Ada seorang datang ke salah seorang alim untuk mengambil hadis. Mengambil hadis. Sampai di tempat orang alim itu didapati si alim ini buka songkoknya. Pasal apa? Pasal dia punya onta ke, atau punya keledai ke, atau dia punya kuda ke, terlepas daripada ikatannya, khawatir lari jauh. Sehingga dia tak mampu nak kejar. Apa yang dia buat? Songkoknya dibuka dan dikedepankan di mana pada ontanya yang terlepas tuh. Seakan-akan nak memberikan makanan. Macam kita nak bagi makanan kepada binatang tuh kan. Bekas tuh kalau ada makanannya oke. Ini tak ada makanan. Maknanya dia tipu hewan. Kata orang yang datang daripada jauh tu nak ambil hadis, aku tak rasa aman daripada orang ini, dia tipu binatang untuk tipu hadisnya Rasulullah SAW. Tak jadi ambil hadis, tinggalkan orang itu. Sehingga tipu binatang pun ada ukurannya dalam pengambilan ilmu bagi orang-orang terdahulu. Zaman kita sekarang, mana bukan hanya binatang kena tipu sekarang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hada berkenaan dengan bagaimana memilih di dalam mengambil ilmu. Nah, qal kanu idza aradu an ya'khudhu 'anil rajuli nadharu ila salatihi wa ila hay'atihi wa ila samtihi. Seorang alim bernama Mughirah bin Ibrahim katanya, mereka dahulu kalau ingin mencari ilmu, mereka akan pastikan kepada orang yang ingin diambil ilmunya, macam mana ibadahnya, macam mana istiqamahnya dalam ibadah, dalam salat, macam mana dia dalam akhlak, macam mana dalam perbuatan, macam mana dalam penampilan. Diperhatikan dulu. Faham dong? Supaya ilmu yang didapat itu benar-benar bermanfaat. Nah. La ilaha illallah. Ada berkenaan dengan beberapa hal yang terkait dengan antara ilmu yang dikata dengan ilmu yang dibuat. Nah.